warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Maidi. Oke, kali ini di depan saya sudah ada sebuah flasher dari CR7 ya. Flasher ini biasanya digunain untuk lampu sen, atau misalkan untuk modif motor kalian yang belum ada lampu hazardnya, bisa pakai flasher CR7 ini. Tapi kali ini saya tidak akan memasangnya untuk lampu sen ataupun hazard, tapi nanti akan saya coba pasang di klakson, kira-kira berfungsi atau tidak ya. Jadi sebelum kita pasang, kita lihat dulu ya. Keuntungan pakai CR7 ini, flasher ini, sebenarnya dari segi harganya dia murah, sekitar 15.000. Ada yang 10.000 juga ada, tergantung tokonya. Oke, langsung aja. Bedanya dengan flasher bawaan standar, di bagian sini dia ada potensionya, dan potensio ini fungsinya dia bisa mengatur kecepatan kedipannya. Jadi kalau misalkan kita putar ke kiri, dia semakin cepat, dan putar ke kanan, dia semakin lambat. Bisa dilihat, kurang fokus ya. Nah, itu potensionya. Dan di sini ada tulisan B, dan di sini ada tulisan L. B ini artinya baterai, jadi arus masuknya, arus inputnya. Sedangkan L ini arus outputnya, lampu. Berarti ketika kita pasang flasher ini, teman-teman harus pasang pada jalur positif ya, jangan jalur negatif, nanti dia tidak akan berfungsi. Oke, langsung aja kita akan coba pasang ke klakson. Gimana caranya? Sekarang kita akan coba pasang flashernya ya. Jadi sebelumnya buat teman-teman yang masih bingung nentuin jalur positif dari klakson itu, kalian bisa menggunakan test pen DC ataupun dengan cara manual ya, dengan menggesekkan skon kabelnya ke body, atau dengan cara coba-coba juga bisa. Karena motor saya sudah ganti klakson Denso waterproof, dan juga saya yang pasang juga, jadi saya tahu posisi positifnya itu di mana. Jadi nanti kita akan coba pasang. Dan di sini saya akan coba hanya menggunakan satu klakson aja ya, karena ini modelnya kabel jumper. Jadi nanti kita akan coba klakson sebelah kiri aja. Kita lepas dulu kabel positif ya. Oke, ini jalur positifnya udah saya lepas ya. Jalur positif klaksonnya ini dia sudah saya lepas, karena model kabelnya seperti ini, jadi saya hanya akan mencoba satu klakson aja. Kita coba pasang dulu ya flashernya. Yaps, ini flasher udah kita pasang ya, sesuai dengan penjelasan sebelumnya. Jadi ini harus positif inputnya, maaf nggak kelihatan ya. Nah, harus input positifnya masuk ke tulisan B, sedangkan arus outputnya yang ke klakson yang L itu masuk ke jalur positif klaksonnya. Ini udah seperti ini, nanti kita tes dulu baru nanti kita coba rapin kira-kira berfungsi atau enggak. Udah, kita akan coba tes di tempat sepi ya, jadi nggak ngeganggu, kira-kira berfungsi atau enggak. Kita coba ya. Ternyata berfungsi ya. Bisa kita coba lagi. Nah, jadi dia ada jedanya tetet, walaupun nggak cepat banget, padahal ini posisinya udah saya cepetin ya. Jadi jeda seperti ini. Ini saya hanya menggunakan satu klakson, jadi suaranya jadi agak miring sebelah ya. Dan mohon maaf, dan ini karena saya baru coba, saya nggak tahu ini aman atau enggak untuk kedepannya. Jadi buat teman-teman yang udah pernah coba dan ternyata aman, ya silahkan komen di kolom komentar. Dan buat teman-teman, saya hanya mencoba aja, kira-kira suaranya seperti tadi. Nah, ada suara seperti suara pakai modul, tapi dia nggak cepat seperti halnya pakai modul. Oke, sekian video dari saya, semoga video ini menarik buat teman-teman semua.
Jangan lupa like, comment, and share jika suka video ini. Terima kasih.